Eesti keskmine vanaduspension on tänase seisuga 595 eurot. Samal ajal hinnad on aastaga tõusnud pea 25%. Kallid küttearved alles jõuavad postkasti. Kuidas on meie eakad suutnud seni toime tulla? Nüüd ma vaatan, mis on ikka odavam. Ma ostan seda ja ma söön seda, mida ma tahan. Noh, nüüd odavad. Kui ma lähen poodi, ma vaatan ikka, mis on alla 2 eurot. Ja muud asjad ka. Ja ma elan üksi päni. Mul ei ole ju kedagi. Meid ei ole abikaasaga mõjutanud eriti, sest meil on kõrgendatud pension. Abikaasa saab nagu küüditatud omad protsentid juurde ja mina nagu riigiametnik. Meil ei ole viga. Kui ütleme kontserdile minna, kinno minna, sellised asju, kas... See on ära unustatud. 10 aasta jooksul või 12, no üle 12 aasta. Tallinn on taas kavandamas täiendavat toiduabipakkide jagamist ja seda just üksi elavatele pensionäridele, kelle kuu sissetulek on väiksem praegusest miinimumpalgast ehk 654 eurost. Tegemist on toiduainete pakiga, kust leiab igasugust kauasäilivat toidukraami nagu tangained, suhkur, õli, lihakonservid ning maiustused. Eestis ja Lätis on pensionärid kõige vaesemad Euroopas isegi. Mitte nii edasi jõudnutes riikides, Euroopa riikides on ikkagi eakatele elukvaliteetsem kui Eestis kohjuks. Tallinna pensionäride ühenduse aseesimehe Andres Ergma sõnul on meie eakad näiteks toidu pealt kokkuhoidmisega üsnegi nutikad. Ka supikööke ei peljata. Küll aga võrreldes varasemaga on märgatud meelelahutusele ja ühistegevustele enam sageli raha ei jätku. Teatavasti inimene ei ela ju ainult toidust, eks ole. Võib-olla ta tahaks ka kinno minna või näiteks. Või oleks võimalik ka mõni etendus vaadata paari kuu jooksul. Siis noh, nagu teate, etenduse hinnad on ju ka praegu juba 30 eurot, eks ole. Loodetavasti annab kavandatav toidupakkide jagamine rahakotile mingitki leevendust. Abimeede ootab parasjagu Tallinna volikogu kinnitust, peale mida võtavad toidupakkide saajatega ühendust linnaosa valitsuste esindajad. Tallinna kesklinna paigaldati septembris ja oktoobris üle 60 rattahoidja. Novembri jooksul paigaldatakse vanalinna veel 34 rattaparklat. Inimeste jalgratta lembus kasvab hoogsalt ning linna ülesanne on luua seda toetavad lahendused. Selleks tulebki nii rattaparklaid kui jalgratta teid juurde teha. On kohe varsti valmimas veel 34 erinevat rattakohta ka vanalinna, mis on hästi oluline, sest vanalinnas on alati olnud rattahoidjatest ka puudu. Kõige parem on see, kui tänavat rekonstrueeritakse, siis ehitatakse ka eraldi seisev rattatee. On ju ka niinimetatud kiired lahendused, kus olemasolevasse koridori märgistakse maha juba rattatee ja ta siis eraldatakse näiteks pollaritega. Uued rattahoidjad ootavad jalgrattasõpru uue maailma kogukonna aia juures Koidu 80, Reimani ja Maneesi tänava vahelisel alal, Kannikese Lillepoe vastas, Endla tänav 4 töötukassa hoone joone juures ja Kadrioru Saksa gümnaasiumi esisel platsil. Lisaks saab rattaid turvaliselt jalakäijaid segamata hoiustada Tallinna bussijaama juures Tartu maantee ja Odra tänava lõigul oleval kõnnitealal ja Lembitu ning Liivalaia tänava nurgal. Esmaspäevast alanud õuesõppe nädal kutsub lapsi liikuma ja tarkust otse loodusest ammutama. Tallinna linnas on õuesõppel 48 kooli lasteaeda. Saab palju liikuda ja erinevaid ägedaid ülesandeid. Saab rohkem liikuda, et ei pea kogu aeg istuma nagu toas peab. Ja õues õppimine on tore sellepärast, sest siis sa saad hingata värsket õhku, kui ka on lõbus. Õpilaste, kelle koolipäeva üheks osaks on ka õuesõppe, on kehaliselt vähemalt 2,5 korda aktiivsemad kui kogu päeva siseruumis õppivatest lastest. Mina arvan, et tegelikult nagu võiks kindlasti olla see tunniplaanis sees tegelikult see, et õuesõppe on ka koolipäeva normaalne osa. Et väga hea ja tegelikult kasulik areng on juba aastate jooksul olnud see, et õues on õue vahetunnid, mis on ka päris pikad. Aga ma leian, et tegelikult ka tunnikene võiks õues viibida ka muude ainetundide jooksul, et õpilane kindlasti saaks ikkagi päevas tunnikene õues veeta.
Õuesõppenädal toimub Eestis teist korda ja see on koolide ning lasteaedade seas üha populaarsem. Sel korral 170 kooli ja lasteaeda üle Eesti. Mitte päris kõik, vahepeal ikka tahaks nagu toas teisi tegevusi ka teha, sest õues ka kogu aeg ei tahaks olla. Minu arust võiks küll kõik tunnid õues olla. Kõik tunnid võiks olla küll õues, aga vahepeal võiks liikumine olla toas, sest seal on mõned ägedad mängu instrumentid. Teadusuuringud on näidanud õuesõppe positiivset mõju laste õppimis- ja keskendumisvõimele, akadeemilistele saavutustele, suhtlusoskustele, vaimsele ja füüsilisele tervisele ning üldisele heaolule. Terve selle nädala jooksul toimuvad erinevad ainetunnid koolihoovides ja parkides. Koolid, lasteaiad, vanemad ja lapsed ise saavad aru, et see on väga positiivne algatus ja hea meelega võtavad sellest osa. See näitab seda, et me liigume õiges suunas. Paari aasta pärast saab 100-aastaseks Nõmme kultuurikeskus. Hoonet soojustatakse ja tehakse ka välisilmes muudatusi. Samal ajal korraldati aga keskuse sisekujunduse konkurss, et leida kaasaja nõuetele ja kultuurikeskuse vajadustele vastav lahendus. Sellest töös oli võib-olla kõige rohkem potentsiaali seda olemasolevat olukorda ära kasutada ja seda edasi arendada vastavalt keskuse soovidele. Inspiratsiooni saime Nõmmest, sellest siin olustikust, Nõmme liivadest ja siis männimetsadest et me, ja siis ka arhitektuurist midagi. Et meil see töönimi on kultuurinõlv ja sealt arhitektuurist tuleb siis see kaare motiiv, mida me tahtsime ka sisse tuua. Nõmme kultuurikeskus toimub väga palju erinevaid üritusi erinevatele vanuserühmadele ja lisaks ka palju huvitegevust. Nii et meie majast tõesti väga erineva vanuse ja huvidega inimesed leiavad endale tegevust. Ideekonkurssi korraldamiseks kaasati Eesti Sisearhitektide Liit. Pakkuja ülesandeks oli pakkuda lahendusi nii pidude korraldamiseks, huvialaringide tööks kui ka kontoriruumideks. Millal aga idee teostamiseks läheb? Kõigepealt on nüüd võitja töö kavandajatega vaja ühiselt laua taha istuda, vaadata see töö läbi ja siis mõelda, kas seal on mõningasi muudatusi vaja teha, et esialgne visioon on paigas, sellest saab edasi liikuda. Kas nüüd 2-3 aasta pärast võiks see ka realiseeruda? Nõmme kultuurikeskuse hoone on ehitatud 1924. aastal arhitekt Ferdinand Gustav Adolfi projekti järgi kinomajaks. Praegu taastatakse maja esialgne välisilme, muu hulgas avatakse taas vahepeal kinnimüüritud 2 saaliakent. 11 aastat tagasi alguse saanud Tallinna restoranide nädal algab taas. Toidukultuuri edendaval nädalal pakub maailmatasemel restorani elamusi mõistliku hinnaga 64 toidukohta. Seekordse nädala teeb eriliseks veel Tallinna rohelise pealinna tiitlist inspireeritud rohemärgise kasutamine. Kõik jätkusuutlikusega seotud asjad, see ei ole enam trend, see on reaalne vajadus. Kõik ressursid maailmas on piiratud ja me peame enda ressursse oskuslikult kasutama. Aga rohemärk on tegelikult väga lihtne. Väärtustame kohaliku toorained, mis on siin kasvanud ja sellega tekitame sellise täiusliku positiivse ringi. Toetame kohaliku talunikud, raha jääb turule. Keskkonnasõbralike valikute üleskutsega liitus 13 restorani, millest üks on kalamajas asuv Ülo, mis tutvustab end kui taimetoidurestoran, kus saab ka liha ja kala. See rohemärgise idee, kui selline on meil hästi südamelähedane ja meie jaoks see tuli suhteliselt loomuliku käiguna. Et kuna enamus meie menüüst ongi taimsed päritolu, siis meie jaoks see mingit sellist eraldi pingutust selles osas ei nõudnud. Aga väga tore on see, et järjest rohkem hinnatakse just sellist rohelist maailmapilti. Meil on eelroaks selline põnev asi nagu okonomiyaki. See on Jaapani pärane kapsapannkook. Õhtusöögil saab nautida udonnuudleid, mis on juba teada tuntud Ülo restorani klassika. Restoranide nädal avati täna Tallinna Raekojas, kus osalevate toidukohtade kokkad tutvustasid oma menüüd signatuur suupistetega. Restoranidest leiab erinevate rahvuste kööke, kohalikust kuni India toiduni. It brings restaurants as a topic of conversation. So for one week people are talking about restaurant experiences and that creates a kind of culture. Oh, you were there in that restaurant. So how was it? People start to talk about it. And then they make judgments and they say, oh, that looks very interesting or that looks not so interesting.
doesn't matter. There is discussion about restaurants and about dining as a pleasurable thing to do with your friends or family. Tallinna restoranide nädalal osalemiseks saab kohti reserveerida kodulehel www.tallinrestaurantweek.ee.